Brandy Zenda. Brandy Zenda, Bramba dance. Ayaba dibi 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 sagaraga. Randan din din senderim dowe. I no sabi crack joke. I no sabi crack joke. Na music I dey use. If e funny, make you laugh. If e no funny, make you no laugh. I can't kill myself for you. Even Timaya wey sing, Timaya sing, I can't kill myself. After 2 months, e jam woman. E still deny am o. Say e no do am. Chai. Lekwanụ small Jesus. Obelechukwu. Of Adasi o. Obelechukwu. New age. Ana bekene. Joe Best. Papa ndị nkụ. Ndị ọgwụ ego. Ndị na-enye anyị ego na ndụ. If the ritual wey una do finish, come and use me do. Ayaba debi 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 saga dege. Oya, listen. Any woman wey sit down here, if you're a woman, you sit down here and you dey put your phone for password, you dey put your phone for keyboard, and your boyfriend, husband no get the code, I swear you are a cheating wife o. Thunder go fire you. Give me volume for mic, loud the music, loud the music, make e dey burst, dey black my head. Shey una hear? Any woman wey sit down here and your phone dey password and your husband no get the password, your boyfriend no get the password, I swear you are a cheating woman. If you no dey cheat, wetin you dey hide for the phone? If you are not cheating, why are you hiding? Your man suppose get the password, abi men no be so? Na only cheating woman dey get password. If you are a woman, Amadioha go strike you. Wey you dey use password, phone wey I buy with my money, phone wey I buy and give you, you still dey put am for password. Thunder go fire you on Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, until you give us the password, thunder go come stop. Any man wey dey put password, if you are a man and you dey put password for phone, you dey put password for phone, we are protecting our family o. We dey protect our family o. We dey protect our relationship. We dey protect our family o. We no wan war for house. We no wan war for house o. We dey protect our family o. Ayaba debi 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 saga dege. I no dey hear the sound. Brandin zerebedin zogo. Oya, listen. Make una no go fight. I no dey talk the lie. Na truth I dey talk. Make e dey go. Listen well. No competition in life. My brother, do your best and keep the rest for other people. Listen now, Yoruba people dey answer better name when dem dey for small pikin. If dem come grow, dem go answer useless name. Check all Yorubas. Yoruba people dey answer better name when dem dey for small pikin. If dem come grow, dem go answer rubbish name. For small, you go hear Wale. For small, you go hear Femi. For small, Olariwaju, e get the one dem call Owolabi. When dem come grow to make money, dem go change their name to useless name. You go dey hear Dagoru. You go dey hear Chuku Chuku. You go dey hear Jingbi Jingbi, Shaku Shaku, Skeskelewu. Igbo no dey do like that o. Igbo people dey answer useless name. When we dey for small pikin, if we come grow, we go answer better name. Check all Igbo men. Igbo people dey answer useless name. When we dey for small pikin, if we come grow, we go answer better name. For small, Ifeanyi Nwanwu, Amarachi Nwamgbada, Chukwuma Nwantuo, Chikodi ụmụnna gị egbu. When dem grow make money, you go hear Ojimoto eme ọgọ o. Ọnwa na China, ọnwa na Malaysia, eze kwueche o, ọsọpụrụ ịdị ego, obele Chukwu o, you go hear Joe Press o. That's why e be ayabadabrabadibribidi nsogbu. Oya, listen now. Everything God create two. Everything God create na two. Check everything na two e be. Na only one thing na im dey nine. That is a planet wey we dey. Everything na two. Make we count wetin God create. We get boy, we get girl, we get man, we get woman, we get up, we get down, we get hot, we get cold. Even inside the earth today, we get living and non-living thing. E depend where you find yourself. Anybody wey dey stay Lekki, those people na living things. Ikorodu non-living thing. See, some people dey tell me waka. Dem dey tell me waka. Okay, I go lead the song. I go do leading of the song. Anywhere I come with my mouth, if the place na better place, una go shout living thing. If na useless place, non-living thing. Shey una don dey ready for me? Oya, Lekki Phase 1, una go say living thing. Ikorodu o. Ajah. Igando. Ikeja. Ajangbadile. Banana Island ńkọ́ o. Okoko where I come from o. Ndara, Adabrabe, Ayabadebrebedebe, Saganwo. If you want to have a successful wife o, men, make una listen. If you want your wife to respect you, if you want your girlfriend to respect you, if you want your woman to be humble, do five things for your wife. Passion, hear me. If you want your wife to respect you, if you want your girlfriend to be humble, do five things for your woman. Number one, always give your wife money. Number two, don't forget to give her money. Number three, keep giving her money. Number four, don't go out without giving money. Number five, if money finish, go borrow money. Woman dey like money. Woman go give you money. Oya, women, listen. If you want a good man, if you want your husband to love you, if you want your husband to love you, madam, make una listen to me. Do two things for the men. Men, we no dey greedy. Na two things we want from woman. Oya, listen well. Men, we no want love. Na useless woman na im dey love man. No woman can love a man. No woman can love a man. Even Bible sef talk am. No woman fit love a man. Na only man dey love woman. We no need your love. We no need your caring. We no need your attention. Mbebe hụ, we know where we dey get am. Your food we no need. The first thing man need from woman, madam, give us respect o. Respect us o. If we say sit down, sit down. If we say run, madam dey run. If we say jump, madam dey jump. If we say disappear, madam disappear. Na im be number one thing. Give us respect o. Hey, my brother, any death wey go kill you, make the death come my family, kill all my useless uncle o. Listen, another thing you go do for man, the second one you go do for us o, avoid our phone o. No dey search our phone o. Make thunder no fire you. No be your papa get the phone. If my phone dey ring, if man phone dey ring, leave am die. If e ring finish, leave am die. No be your papa buy the phone for us. Avoid our phone o. That thing you dey find for the phone, that thing you dey find inside, I swear e dey inside. And if you see am, na you go cry. If you cry finish, you go your papa house. After 2 weeks, we marry another o. Tell me who come lose now? Ayaba dibi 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 saka digi. Brandin Sandin Sirimidi Isegengwo. Oya, listen well. As you no get money, as you no get money, na the drink wey dem put for VIP, na you carry give me, na you carry give me. Wait, oh hey, who dey pick my money oh? I no dey play with my money. Passion no pay me oh. Na my guys, ayaba dey make sense. Thank you. Nke a bụ ụtali ego. New age, until I kill myself before you and Jopez go show me love. I dey swear, far, far, far. Ayaba dey benze, ayaba dama, shey make I continue. Make I continue. Ayaba dey benze. Oya, listen now. Dem say Igbo dey do juju. My brother, we dey do juju. Na common sense we dey take make money. Make I give you example. Yoruba man open shop. Igbo man open shop. Yoruba man dey sell Samsung. Igbo man dey sell Samsung. You carry 100 million naira. You enter Yoruba man shop. You tell am say you want LG. Yoruba man go say make you buy Samsung. You tell am say no, you want LG. Yoruba man go tell you make you buy Samsung. You tell am say no, you want LG. Yoruba man go pursue you comot for shop o. Olóṣì olórí burúkú ọmọ àlè o. Listen, before you know, e don pursue you. Igbo no dey do like that o. As far as you carry 100 million enter Igbo man shop, 1,000 no go follow you comot. Ayaba dey benze. Thank you, my brother o. Oya, listen well. As you enter Igbo man shop, you tell am say you want LG. Igbo man go beg you to buy Samsung. You tell am say no, you want LG. Igbo man go brainwash you to buy Samsung. You tell am say no, you want LG. Igbo man go say, oya, no worry o. Come, make we go second shop o. Second shop, e no get o. Na person shop e dey carry you dey go. As una two dey waka the full market, e dey take the eye dey find LG. Immediately Igbo man see LG, Igbo man go come look the shop. The owner of the shop dey him shop. Two of them go come look themselves. Igbo people get one gift. From far, if dem look themselves spiritually, dem go connect o. Ayaba debi debi kụwanụ aka o. Brandy sensere. Ayaba debi debi sege ngo. Igbo man go come come the shop, knack him leg like the owner of the shop. You go hear pam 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 pam. Everybody go say, "Oga, welcome o." E go come start to give them name. E go dey dash them name. The owner of the shop, e go say, "Emeka, go buy malt for customer." You wey be mumu go dey dey laugh. E go call the sales girl, "Amaka, shey you don collect invoice?" E go say, "Yes, oga, shey you wan see am?" E go say, "No worry o, everybody bring down the goods." You wey be mumu go dey dey laugh. Igbo man don go find motor, dem go load your goods to carry comot. E go make sure say you don comot. Igbo man go go back to him shop. Market dey close by 6, 4:30 e dey your shop. E go come announce for your shop, "Biko, who get this shop o? Abeg, na who be the owner of this shop? Oya, bring out your sales book. Selling price, cost price, take am. The remaining one na my money. Make I ask, shey na juju o?" DJ Roller, if you like, clap. If you like, no clap. Dem don spray me already. Na plus, no be minus. Now I want to pray before I sign out. The level of cheating in Nigeria is becoming something else. And women are the problem. And that's why I want to pray tonight as a man of God. Any woman wey dey here, man don spend on you, hoping say una go go house. You come call am say, "Actually, my uncle said I should come back." May your uncle die for okada accident n'aha Jesus. I no dey hear the amen. Any woman wey dey here, you dey jump from one man to another. You know all the price of hotel for mainland and island. Thunder go fire you. Any woman wey dey here, you go say you wan go piss, carry phone number go give another man. May your phone dey receive bad bad call n'aha Jesus. Women, una turn to answer amen. Any man wey dey cheat on him wife, you dey cheat on your girlfriend, you dey jump from one woman to another. You know all the price of hotel for island and mainland. You are a man. You are a man. You go say you wan go piss, carry phone number go give another woman. You are a man. You dey use mechanic vulcanizer dey store another woman number for phone. Let me tell you, anything you dey find for this life, as far as you are cheating on your girlfriend, you are cheating on your wife. I lose my shoelace. I lose my shoelace. I stand with my bare foot. Any business you put your hand, as far as you are cheating on your woman, or you've ever cheated, or you are about to cheat, or you are planning to cheat, anything you dey find, God go bless you. God go favour you. It shall be well with you. Thank you very much. My name is MC Raffle. Aha. Ginger, ginger, ginger. Ginger, ginger, ginger.